Patimung bai khe wngkha sakadi. Chwng mane chwng kaisa dogano ek loge thansa tonglaimani. Bo hwnkhe tei baisa digi, ang khe tei baisa digi. Mane ang bai bo kisa okhini chalo kisa. Hwnkhe oroni bai aswk rere huma hai kwlaio, chalaio. Hwnkhe current short khoroksa nangha. Bo fridge o touch wngwi nangha, bo salha, oro short nangwi salha. Hwnkhe boni pore ang thangwi o fridge no romwi apungwi thung touch khainai ha ani oro short nangya. Hwnkhe boni pore hai bo sao philha, yang bo short nango kisa. Saha aswk o somoi o si bo solowi kwlai tei. Hwnkhe waisa ang thangwi nailaiha, thang naimani waisa kwrak si. Boni khuktwi phena phaijak, kokholojak, omo hai khe pai pai. Hwnkhe tei boni pore ang yang yung riho bailha, lai o somoi o thwi bailha. Hwnkhe ang riho bailha, rihomani koi phaiya gwja hwnkhe restaurant bisingo tongo, waiter khainai, captain khainai, floor in charge tongo. Borokno thangwi ang hai rihowi borok phaiwi bangkha lailha. Waisa rangma rohorwi restaurant bising hasingbai telang lailha kitchen ni. Hwnkhe aro jaga telang thangwi restaurant bising telang thangwi table saka o khe rwlaimani aphuru waisa rangma rohor aswk ni. Tei aswk ni khe tei mungsa kwrwi. Patimung koita jora rok wngna? Patimung wngkha chini 12ta 21. Horni? O somoi o. Chwng kitchen sulai tongmani. Hwnkhe kitchen sulaite sulaite no chwng to hai emni 11:30ta close khai phano. Chini emne sute sute 1ta 2ta bajai paio. Hwnkhe chwng to omo hai wngwi hai sok wngwi to chwng to salai maya koino. Hwnkhe chwng bo si ang bo aswk le dorok wngnai ya nai chongmani. Hwnkhe dorok ma sing pailha hwnkhe. Omo hai wng pailha. Tak twma khaisinai chwng. Chwng le bo bai thasa loge khe si room kaisa para bo ganda. Chwrai phangsni si tong phailaimani borok. Omo hai sing chwng le twma khaisinai tabok. Hwnkhe chini nok phano chwng sabo nogo phano. O kwthwino, body no, nogo phano pathok di hinwi chwng ma hwnwi. Hwnkhe chwng to salailha nokhong rok bai borok bo salai tongo, body no rohornai hinwi chwngno sabo. Ya horni simi sajak chwngno. Hwnkhe chwng bono nairwmani tak bo borok sabo, rohornai hinwi sai tongo. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha Bikram Joy Jamatia. Para? Ani para khe Dolongbari. Hambai.